dung maralamak kita masuk ma tu acara majaha jujur ngolu upasatawi ma tu asuhuton. Maula tema dito hatta ada orang sahuja kami jujur ngolu ni damangon jumolo kami marsatawi tu saluhuna aka hula-hula nami tulang nami amat taraja inat to seribada saluhuna mahamun ho pongkari kami asa mardalan dengan saluhuna urutannya kacara di parsari maduan ni damangon jumolo jo hucahau kami jujur ngolu ni damangon na parjolo iya opung nami margoar opung jimmer manalu mangalak boru ni rajai boru raja guguk sian huta sisoding jala di basa-basa tuata do tolu yanak onom boru iya anak siakangan ima opung duma manalu mangalak boru ni rajai boru raja guguk jala di basa-basa tuata do walu yanakon onom mai anak dua boru ya anak sipai dua ima opu hosen manalu mangalak boru ni rajai boru raja guguk jala di basa-basa hotu hatta do dua anak nang dua boru ya anak sipai tolu ima opung boy manalu mangalak boru ni rajai ima naparjolo boru ni rajai boru tabunan nahinan napaduahon boru ni rajai boru majutak jala di basa-basa hotu hatta ma dua anak onom boru napaduahon ya damang nang parjolo marujungon ima tubuni anak syakangan ima opung duma manalu boru raja guguk ya damangon onom ma martinodohon syakangan mai opung Hesekiel manalu mangalak boru ni rajai boru manukalit anak sada lima boru ya sipai dua ima damang nang marujung ngoluon mangalak boru ni rajai boru raja guguk di basa-basa hotu hatta ma tolu anak dua boru ya anak si nomor tolu ima opung Joel manalu mangalak boru ni rajai boru nababan sadama anak dua boru ya anak si nomor opat ima opung Nathan manalu mangalak boru ni rajai boru raja guguk di basa-basa hotu hatta ma dua anak dinasida ya anak si lima ya anak si lima ima ama Irfan manalu mangalak boru ni rajai boru si morakir nahinan doho boru ni rajai boru huta galung di basa-basa hotu hatama tolu yanakon ya anak sipai pudan siap pudan ima opung alparo mangalak boru ni rajai boru siburian nahinan doho boru ni rajai boru raja guguk di basa-basa hotu hatama dua anak sada boru ya boru syakangan manang na boru nami marhamuliam matu amang boru nami marga butar-butar di basa-basa hotu hatama dua anak tolu boru na boru nami sipai dua marhamuliam ma tu raja namang boru nami di basa-basa hotu hat marga lubang gaul di basa-basa hotu hatama dua anak sada boru ia damang naung perjolo marujung ngoluon margor Robert manalu sorang ma tanggal 20 Oktober 1957 marhasohotan matu damangon doho dainang tubuni boru ni rajai boru raja guguk di tanggal 12 Agustus 1970 ia tubuni damangon tolu ma anak doho dua boru ia anak syakangan imana margoar ama Iren manalu mangalak boru ni rajai boru raja guguk di basa-basa hotu hatama sada boru ya anak sipai dua ima ama Felix manalu mangalak boru ni rajai boru siaturi di basa-basa hotu hatama sada anak ia anak siap pudan dang marhasohotan dope jala ido aka amang raja lumobi ma di hula-hula nami saluhuna mangido tangia kami lumobi ma di partikianon
asang gia dipudian ni damang nong perjolo marujungon sahak makatang yang muak ka raja saya dapok ma aka persaulian no tu nabi nupus ni todimon asang giat dapok siroka ni todina manggohilas di roha di parlauni damangon ia boru ni damangon siakangan marhamuliam matu anaknya mang boru nami marga situmorang di basa-basa hotu hatama 5 anak ia boru sipai 2 marhamuliam matu anak ni amang boru nami marga tabunan di basa-basa hotu hatama 2 anak punguma pinopar ni damangon 3 anak 2 parumain 2 boru 2 hela pahopu sian anak 2 halak pahopu sian boru 7 halak punguma sude 10 halak marujung ngolu madamangon na di hari Sabtu tanggal 26 April 2025 tutup usia 60 tahun songoni makamang raja inang sore pada songo jujur ngolu ni damangon na boy hupa botohok kami molo tungadong na hurang lobi di pajahon nami asa gala-gala si telukin na teluk merdagul-dagul molo tung di hamurak kami majahon radema tuhata mangapul-apul jala molo tungadong aka taringo tu utang piutang ni damangon uju di ngoluna saluhuk na hami pinopar ni damangon radedo di nalaho paturehon songoni majo na boy husahok kami songo jujur ngolu ni damangon sidok boti mahami merdongan mauliate asa tabuat tua di kodang ta hita hasuhuton perjolo anongan aka godang mula-mula godang soba baru manggaliat iman no tawanate jadi songoni mah dia perbuci nami gabe mak gabe adi sok kami nuaeng kami hasuhuton ima membuat todang tua di godang nami di par ngodingi abang niba opung iren di bakasatikyon lani aka dia permusik nami asabut kami tua di godang nami alu-aluho tabang bajo perjolo tua bata di bata agiat di nama buka ulau kami noaeng di leo Tuhan asa daun di roha di hami dohot dame nasuburgi asa ringga duhulu kami di parmot dingi natutun alo damang tua mata di bata bola tema di hamu permusik nami ladi lo damang tua mata di bata ala dia tong totong di bakasat pikir alu kauma tu amata aka raja adat dohot aka raja ni dapot agiat dilihat Tuhan hasa daud dihami lau padenggaton adat ni abang nami wesotukyon alu damang majo tu amata raja dohot aka raja ni dapot wala tema la sosoni ma patuluhon alu amang ma aka situan na torop amat taraja do inata soripada nabar holong ni roha di wasa tikyo alu damang ma wala tema di hamuna parmusik nami ngali alu damang saluhna jadi ala permula denna jadi marmula gabe baik maju amang godang mulai asau tetorok kami tema di hamuna parmusik nami asa siatur mula mulena siatur mula topak ngari bedamang odang mula mulai nas padubuma tu godang sopa
malah tema dong di damang godang sobai asal lihat penggabian lihat perhorasan mengaliat mahita tuluhan ya kan aman dong jolo baru boy mando parfudiate mama jamang godang lihat asal lihat penggabian lihat perhorasan dihami hasuhutu saluhna iya mama tema dia mau bermusik nami dari kamu tutu godang lihat yang dia tutu lihat panggabian lihat pangrorasan di penopar nih abang nami di pudian na tujulanon jadi wah tak marepas lebih kita manang na jolo tale macam tu boruta wah dosra na ko kota ayo to masuk tu manang na tu boruta macam talian baru ada tasayuk oh ido dos roha ido to macam tu ido macam tu manang na jolo talekat boruta baru berciu-ciu ke boy oke lah jadi soal itu dihampar musik nami dos roha nami asa pan macam godang siu-siuki
asa masijukot do hami na maramarangi di bawah satikyon asa ropak gabiar ropak hora satu hami salukna ban mamang. Di hamuna permusik nami pengamasi cucu kepehami kahami namaramaranggi agiak matutu laptu sadana hami hatu hutun tujuh lonon ida tuha kacalaon di roha di hami jadi andope tajalo obas sate ebas sali jadi la sonima alai sodum naik boru nami doh bere nami saluna doh ton upasatami tu hamuna asa pitah hamuna godang muna Mauliate mari Tuhan na basay na mga lepartikian na palalehe di tikyon di parusungulon nila ikon. Karena nami rasa nagula-hula. Tuksonok pe parongan kagilin muna. Holat na loman upaha muna dilas na roha muna. Alaw berat kami do perton nila ikon. Pami nagkarus ko lekon na rohaku. Alay rasa nami ima pangatur itu korwa. Ikon na pala tikon malaw marusung lekon. Anggia macok pudini lekon. Dah bisa rumah tua sudah kaleko kahula-hula ku nak kanang boko. Molutuk pe hola namar sopa beraja nami. Roma dapat tokamuna. Las maroni bare las ron todi. Imasiron nami jumuluk karaja nami. So ni mainang. Ngaido horo pertikian ni lai kon lau meninggal kita. Sadok tutu hatta ini ta mangalu-alu tapasa madiriota. Anggia boy nang di paturi turahamu para makodak kangku anggiki las marwat ta pasatu tutuhani asa sibul jalo tanyang ta imasaron nami dainang amang namalo nang masopa mami tuar jani hula nami mangaliay bak nilay nami on bay mamang godang lau kartusi
Jadi tersoni maraja nami dalam nama sobat wa muturajai. La sabaran rajai. Masa tamat ula-ula nami. Jadi berarti mak di hamuna pamurun nami di rana di narohamu manobahami akka hula-hula muna ida tutu meloroburu nima manobanoba iba bekobairo do sabi-sabina. Jadi dohoton asa dusruata asa sabi-sabi borutta asang giat tu majuna nasida tujulonon pas-pasan di Tuhan. Jadi dia musik nami Gawi. ala nang mana berbei nama kami ka permusik nami bahan maju mang nago partusi itu loh mun. Nomor dongat tubuh, nomor ngingi.
ise amu nama jal tuduan. Namar Oh, ngingi itu namar namar ngingi. dongat tubuh. Namar tuduan. Aka opung namar tinuduhun ya Bapak. Terus sama muse sasap tu opung keres. Amalumban nahinan boru Amalukban simamoran. sa dana. Nyan sasap dan Sasap tu opung keres. Iya. Terus sama muse bonio todi tu saniang na tunggal opu Marcel manalu boru gultom. Oh iya, bener tadi jalo. Iya. Ya. Terus sama muse panahui tu boru nisuhut. Baru disuhut. Panahui. Oh. Ya. Oma di hamuna boru do bere. Ya, ini satu pesatamu. Terus sama muse haliang tu Hutut. haliang tu ibotoni suhut. Butar-butar dohot lubang kau. Jadi mulai tema. Nggak, sasa nak ini. Nggak, Kalau kan? kamu masatan naik. Jadi soni mate. Kamer waktu kita. Jadi dihampar musik nami. Asatina awinna bual tio binama tu panuhatan. Bahan memang si tio les padomu matu hasahatani. Bolo hitang gi si tolu ama si ada suhu dua tada ada yang dah epu anak yan epu tak laut maksud punang pulau Disuhut magwarnion. Saluhut na mahita. PTMBB siani mahita. Borhat akadoli anggidoli. Sedunia mau. Dia mah paduan disuhut. Upasatay mah tuamu pertikia pek kamu amang panomon-mon nai. Asa hubay kami acara nami ima di persarima tuaon ni Damangon. Sialani tapama jo urutan ni acara teh madokata piga-piga halak kita na parjulon non sian hami man non panap sian hamu anggiduli majoto ngatong ate dan anggiduli mangaraduluk dus parawamu namang naisian non baru namang iutan non sian hami mangara rubian sekaligus si jalo panabuli molarong goben non sian boru bere ibe bereta talian man non partikian ope upacatay tuhamuna anggiduli manang dong atubu ni asuhuton ima mangara duluk. Dos rota di paparan na puta mga radulok. Ban apa? Ala rohoson. Ang gohami nga biasa makatay son. Ban. Jadi songonon ada orang so tau duti sentabida amang tua. Jadi las dihita sa luhutna. Popara dio puta toga manalu na siya luhutna lua portibion. On nama tortor tanongan tarlumobi di hamuak kapaniaran asasada dia kapar jongjong tak dah nang songoni boru nami bere siya luhutna asing ni bonani hasuta siya nang nama buhita siya popara dio puta datu no pucungi. On nama sudi tortor tak. Jadi songoni mak molate ma di Tuhan molate ma dihita saluhutna tarlumobi di ulau sarimadua dihamu amang udah nami nah tarlumobi bonani hasuhuton tarlumobi diho inang udah nama kabaluhot damang nanata haulongyon dangguk besi dohonon nami di hari-hari nasalpu di dung songoni di partua ni amang udon nong arohi tanamar dongat tubuh nabodari pe nong atabait tong alain waing di namang ujungi ima di hari-hari parpudi ni amang udon totong sidohonon nami di sinirang ni hamatian nian sotardok on nama akhir ni saluhutna di parjupota di portibion dang sotardok putsaroha sirang sian hamatian alain apos roha nami marhite di haroroniaka hita namar dongat tubuh boru bereta tarlumobian no di nama nomu hita di haroronia karajani hula-hula totong margogo martangiak koinang udah gogoi martangiang dangadong pangalualuan na asing na totong nagoebe pangalualuan saliling nililing na tuhanido nabuy mga puli roham atong dohonon nami dihoy nang udah anggiat dipudian ni amang udah naong sarimatuan margogoho martabah habisuhon tarlumowi hasihatan
sahat tutu anggiat tuari marsogot songon hatani nama tuai asa ador haduka togu-togu ni lobu tanggo tali pasa tanggo togu-togu ni horbo di pudian ni amangudon martabat-tabat di ho hasang apon ni habatahon nang saur matua ho saha maho patogu-togu pahopo saha maho di namar nini saha di namar nono nang songoni di hamuna saluhutna amanguda nami akang ginami tarlumobi pinopar ni damangon martabat-tabat di hamu akahabisuhon asa anggiat tuari marsogot di pudian ni amangudon songon hatani nama tua asa tobak ni si malungun persobanan ni si mamora salpu madihamu sialuhutna bona ni hasuhuton akan alungun martabat-tabat madihamu akka silas ni roha lasongoni nang tarlumobi annongan dihinta saluhutna nang dihamuna bona ni hasuhuton nian tungpian nongan mungkin alan tarlumobi dang nama buhu hita marpungua kita alai hami petutu sian na luar ni batang bron na sada pungua sa saluhut na sian portibiom marga manalu adong dipatu pahami dalam nami mai dinana mangarupi argiat tuari marsogot boy denggan di pudian ni amangudon alai otik sosadia dia kasih luan di tangan dohok pangurupion nami dihita namar dongat tubuh nasian saluhut na luak portibion hatani nama toima nama dokon asa titi mana tinopa golang pangarahutna tung songod dia benongan dalam nami mangurupi asa Tuhan di batama namanggohi pasu-pasuna songoni pehatan ajepe siak kami saluhutna tarlumobi di luar ni punguan ni batang buron sian hami akkahita namar dongat tubuh peparan di puta mangaradolok ate dos marohata saluhutna imahata nauli hata songon pangapulion sian hami haha nang anggi dolim dihita peparan di puta mangaradolok molate ma dihita molate ma di tuhata ipasat partikiano ipasat tami tuhamuna dongat tubuh nami nadong di batang buron di songoni ma tu inang na magkabuluhon damang na hataholong yon memahami inang reading hita na magdongat tubuh songon padok ni para perkota nakingan nom mahita rumang na magdongat tubuh naro makaholongi dainang dison ima di perburhak ni naduduan jadi mulasong kami inang sian ahadulimuna mangarobean holat tangyang do nabo pasaton nami tu debata anggiat dipudian ni damang nataholong yon lalu ditabai hai pasot di inang dinau mengurus akka yanak kota na di peluman ni Tuhani Tuhamuna nang yanak kota man di dia penasida maringanan dina manglului akka padaraman na lomaki saya di pasu-pasu Tuhan ma di paturu akadalan asang giat boy la manguduti nguluna tu pudian narion jadi tung songoni pehatan na boy sa kami sian ahadolimuna mangaradobian sotik na tebak pinang sian tonga-tonga ni pungwata na dihuton na inang tung songot dia pendong inang na dipasahat ni pungwani hitaro nama beni jala hitaro nama jalo tu dengan mabani inang mantu dia pepekon ni inangi saya tu na berguna mai tujulan narion songon hata nama tua dokonok inang niris ma tebao ni bamai salean tu songoni pendong paben ni pungani saya tuhat tadi batama namang godi pasu-pasuna Ma itu tu sarat meta tebamur be sisa dah hata mamuna puru bere danga dong oh itu atong itu atong mulat mamuse tu uluan asa surohatta teh jadi songoni mak nian uhilala songonom matabain tong mamerek kita dang nanga marulaunod dang ala nitiki anggo totor namang ido tuani godangi sada matuat tanak kaning do di bonani hasuhuton tortor suhuti mata huton anggia annongan dalat tamar si sabe-sabean darlumobi dalat tamar si siuhamma dinalaho pasahaton ate dia kasih luani tangan dalam pangurubian ima pasahatota alai adi hobbar dinatari dang nian hita do saluhu naon
obar dinatari naong didos ni rohatai di namar tonggora aja asa anggia annongan akabere buru malu hamuna bere kamuna nongan di soboa jolo tabasa malas asa iya no ditortorhon dia kahasian ni ulaun buat Gabi, dos rohata. jolo selesai mah hita marsi siu do pasang tonahana ido songoni mah alasa asa boy langsung ditortorhon ido masuk Saya 5 kamu tahun manon. Boy. Oh. Halo, gua rin. Oh lo, jorai mah babatua. Dihita boparan ni uputa toga manalu. Dalat tamay nongan dalat tamar sihon. Dot dia kabonani hasuhuton. Alayan nongan tung tabangi duan no tortorta. Parjolo maon tahaliakon baru dinalau manipulian nongan. Ayale hulala songono. Ay sada do padohat taon. Unak pola hita menguse anggotung ay sada do nuaing manaluon dang nama buhu hita. Unak pola hita nom. Gabi. Ayang gotong hata maulate si tio-tio no ima hasa hato saluhu. Gabi. Ate. Dos Olo. roha. Dos maroha di si. Soni make. Dos roha. Olo. Ate kan? Olo, wa, Ay wa. dong musa no mga lusi ala ko buat. Totong musa gondang ta ate. Baik. La sisiman no hata hasa hatan na. Jadian no si tio jam barparjolo ima jo tahaliak konan nongan baru dung sipul hamu marhali yang amanang natuluhali baru las roma hitan nongan marsi saja ben. Lasima da sahali mate. Asa alama merek kita situasi las disiman nok kita dalata marsi si hondo marsi jalangan amang padde nami batara guru par suara sirene dohot par ogung sabangunan Gabi dak nalau manortor hami songoni ma partua di damang nami di ulau sarimatua alai dalan nami mod di nana malo marsi sihon hami nomor donga tarlumobi dianggi nang haha nami bona ni hasuhutan atong amang padde nami asa anggiat dinalaho pasahaton dia kasih luan di tangan dalam nami pangerupian nang tarlumowi dinalaho patortorhon hasea ni ulaun partua ni damang bae mamang godang na godang siu-siuki las padomu ma dohot godang liat-liat na bae namang daboton hidup lupa moina amo makarjolo olo
Oke, ipasatami mak dihamuha dulu nami di lawang udah tulota. Kita hasuhuton swaksongoni nang paduan suhut dohot marga manalu saluhutna boru bere ibe bere mulak mahita tuingan atabe mangarade mahita hasuhuton swaksongni nang hita marga manalu ridding mahita dison mangarade mahita hita marga manalu tarlumobi ma hasuhuton. Wahadi hita, hasuhuton, Mangarade hita hita, marga menalu, hasuhuton. marade be hita, asata pasahat, tikyon tulang ta, dohot hula hulat ta. Jadi songoni mak. Songoni mak, kami sian bona hasuhuton, sesuai dohot dosni rohata di na martonggo raja hita na budari sahali masuk mahamuna tulang nami dohot hula-hula nami na parjolo raja guguk sibaen saput na paduahon raja guguk sibaet tujung na patoluhon raja guguk bona tulang na paupaton raja guguk bona niari na palimahon raja guguk hula-hula sian suhut na marhamarangi 2 hali na papituhon raja guguk hula-hula parsiat na pawaluhon punguan raja guguk. Berarti bonani hari puralatami bonani hari dang raja guguk huta barat berarti parpudi mana sida pitu ma raja guguk nak kurau kami naking gabe majalah ora sama Anggo apalah hasil pengetong, mado, mada di julu. Ay, olo. Anggo apalah hasil itu ni di julu, ikon nak pula si dohono ni. Bae mbak panomuno wanai ngara di Hamilton. amang Kita
nunga sahat tami tupoguni alaman muna takas matutu berek kami alaman nabidang panotoran niak kadak danak parebasan ni naposo parpunguan niak ka nama tua di haroro nami among guru las rohanami sahak manauli sahak nadenggan horas ma dia mangguru nami saluhukna Horas matutu raja nami. laos udur di buah kami amang guru diberi kamu donat king akka hutti ni nat tulang muna di buah kami boras pir doho eme namar luddu asa pirma poki bahul pasamotan asa pirma tot dimuna tiur nang pasamotan Matutu tulang. laos mangihut tu eme namar luddu asa luddu ma panggabian parhorasan dihamuna pinopar ni amang guru nami do saluhut pinopar ni rajai amang guru nami marga manalu asa emistab batua ma perlinggoman ni siborok debatama nomor 2 sudema hita tuhatama namangarorot Matutu raja nami. los mangihut amang guru songop pajawa muna nung katakas naking disok kami saluhutna ima tulang muna sibay sabut tulang muna hula-hulamu sibay tujung bona tulang muna huhut bona setawi ha namar hula-hula namar hamaranggi 2 hali manaking suak songoni manang hula-hula parsiat nunga disok kami molotuk pesa hali masuk kam hamia raja ni amang buru las marohamuna Betul. sada do hami hula-hula muna raja guguk alani dihita pe namar dongat tubuh saluhukna las marohata disiate alai diaka dongat tubuhku akababaku puku manangsian pigalua pehita ngaro dison ikon hidu ate ikon adong do namang aturhon asa uliaka ulaon taboto do marsuhi alaman marbajar do hauma martangga do nang akka gadu-gadu jala taboto do martapuk bulung marpona sakalan molo tungi sepe na parjolo narapak do ita disi molo isepe na mangihut tagabe homma tahorason ate dia ka babakku tarlo biak ka babakku narosat toba do ita saluhu na boha amang do inang dos maruhata tatur homma adong do nomu bapa dia kahata nauli hata nanggenggan anggo hata kanauli na denggani ikut jojor do songon tanggani jojor nakking tu na perjolo ima tu aka babaku opuku naroset tuba ima sibain sabu hata homma bapa aka partoding ni sibobonota jadi siya taonokku partoding ni persa nyulo sumate anggo naman do kukatan do sada mahita do majalo tor tariman waing mau lihat setabi gudang ma di duluan na sari madua dison hami tulang sipai sabut tu bere namion adong do huwa kami ulos 15 lebar Betul lah. ia partording niloson atar songonom ma molo hupayuti utami nakin ia geleng nilai namion 5 risma lagi sadabi Betul lah. Mangare dia. parsagoma mau muse tu pahopu si anak sada Pusian anak sada. pahopu si aboru sada Ya. baru muse na mangurut muse tu haha angkini lain namion do ibotona risma sudi para goccinami dakpola do majalo ulo andong ke hitara fa sude asa son netor ahado ti yakak baim majo musik di Ayo na orok ko ni. Dak ko lihat to dah olah sahali pera. Baik kamu ma.
haha anggi do iboto ni amang burung namion. Sabut nungasahat akka ulos tuhita ulos ni pamatang may tuhat naman namang ulosi anggo todita. Anong dope si donom mo bapa? Oh ido, oh mole ate ma. Jadi sahat mahita amang guru molosian sibet sabut nung kasiko be aka tulang muna. Tongdo hami sada alai saunari dihita sibain di ujung tusom mahita. Amang boro nami marga Manalu. Ya betul lang. Sesuai natahatay doy songon ulos herbak. Siya kami hula-hulam. Margaritonang na siya tuba. Siya permenangan 10 toluma alay ngasikop bisada 5 ulos tutung manang ulos sapi ni iboton nami 12 na ima si pasaton nami tarsongono ma raja nemang boru hapiahan perjolo tu pinopar ni lay nami 5 Amang pargot sinami sa ulos sami baik kamu ma amang musik naik. Pahop ngara dia manggurung sa ujalo hami dokter nami Gabe telah. dia mo amang pargosi ngaro hami mangulosi baik kamu ma musik na partusi.
tulang manghiu nami pareme si hopping sadar na sida di korahon na sida sono maroko berenin na molo pe amang korahon Gabi, gabi tulang, gabi tulang. opak ma si pasaton ni tulang tay sada manong pasanggomat tu yanakon na sada tu boruna sada manong pasanggomat tu pahopusudi sada may tu berenami na sohoti songon Mu permusik nami, rohami mangulosi, baik kamu mah di surga hasunangan ini. Jadi makatay mahita, beray madhulok na. Tumita kay, anong pada sa to, beray kumadhulok. Di Panginoon rohak ku beray. Asa tumibu di patutuhot Tuhan na larok ka mo, di pulian ni Bapa nang jumulong ordingon. Jadi yang giat matuhut di tangya tuata tangyang ta. Jadi patutuhata matuho beray, roka gawe, roka horas. Roka mo sa saur na matua. Jadi yang giat manyan, di pulian ni amat tahun itu rorok mu asarong palas rohan yo makmur dawerera horas mahamu jala makira mau senadau maju masya senador sisa luhut akapanggabean parorasan dihamuna sahasuhudon imajo hata sidohonoku huwa mabereku asahu urau tujuh saut Musik. Musik. Baik, musik dong. Sa dirau tujuh tutuot. Berena po puno. Bona tulang itu bagi, oh Pak Ate. Atur homa partor ding niulos ta. Jeros maro, isok kamu halahi boru menelu, doho halahi boru sila benak keparma. Ila pung sima tuat po ale ay benak. Boru cek tu bau nian. Ala boru menelu sila. Jadi amang boru. Sile odi. Hatam doda. Lem maulus nih. Amang boru. Oh tulang. Punatan. Oh. Kami siap bona tulang. Gabe tulang, gabe tulang. Jadi asa bagak kulala.
Alangai boto hope perpiak na. Bona tulang. Olo. Sere mahulala on tu. Geleng nami ima geleng mon. Olo tulang, sada. Olo. Babolo na tulunay asa begak kulala. Ala siya bona tulang on. Hopa Olo. na yakon asa. Ida te. Olo. Apa si bolotuk mana sok na le masih torek kita opu. Jadi sada man nonin na opa ulus se bona tulang. Bona tulang o persisyon do tongon. Nomor percaya do kita di sisoding. Nakit Tama, nang mangulo si Hami, tulang Raja Gugu, kasihnya seperti sungai. Bona tulang nung masuk ma Kasih sa tulang. hita namar dongat tubu sian hula-hula namar hamarangi. Itu samamu baboda. Sa tabi ko orang mari lolo na sa matua. Maulate ba tapasat tutuhatta. Ala tasaro do horong rohana boy hita. Berpungu di tongan ni alamanon. Sudenai dengan alani kukutta. Tonggo alani holong nga. Diho ito opungi Iren. Bodo tupe di sok kita pajupang ito disadari o pertua ni layon. Suatu manarita ho ito da. Kebetulan natuari apor ni kami rosa perdalianan. Holanon sironok ko to. Saya dilihat tuan ma ito hahipason doa kerezeki itu paparame. Dileot diho kacang nyur. Layon targoa ros sari matua alayong ko pangidoan. Lumobi no pangidoan siya kami ulam saya saur matua mau itu. Jadi alanima dia murah kalekku doa kamang boru nami. Nakaning nunga di pasat taringot hatani eme na maludu dohot parbuepir alamar dongat no nauli marakup na ringgan sesuai do bobo muna tuhami ima sian hula-hula ni na maramaranggi opak maulus songonom ma do rohanami persahat ni sada mauluson tu anak ilaikon Ma musik na yamang pargut sinami.
ngabe nga sa disi. Jadi sian hula-hula na marharangi nung ngabe sikop saha mahitang se tu hula-hula parsiat. Hula-hula parsiat. Sa Sibolga. Bisa maju. Atahom ma. Maulihat tema di tanah maranggi soalnya manang di amuna pamoron name marga madalu adorakso atau kami dope ulus nanak sepasaton name jumolo pasang apa me paparano putas tuang gugu nahu dawat tame di tanah Sirik Kalangon asaro surata akka hanggi sada mahatata gabe majalah horas satabi gurang di lulu bonon nahu persangapi hame amat terasa in atas sore pada songoni mari amuna pamoron name marga manalu Gabe dulang. akamang boru hobar tuga komuna tuhame hula-hula muna hula-hula persiat opak mahulus si patu paun name perhitian di tangiang ngami tude bata di pudian ne amang boru name nasari matuaon asal si torpinok persaluhuna anak dohok boru marhitaima sadaman notu helanami dohot tu boru name Ya, termangarade. sadama tu pahop puname di tanah marang-maranggi paparan do putta situang gugun nahu dapat tame di hutau napasahato nulos tu akamang borutta bolo tu helata do tu borutta hame ma pasahaton sakasuhuton napa dua hot tu pahop putta sada upasatame tu paparan do sang nauli nahu dapat tame di Sirik Kalangon napatuluhon pupasatami itu paparan yang ngidoli nami dongas sabadan nami pinggap pasu napaupaton pupasatami muse tu dongat tubuh nami paparan yang putas tuang guguk na hunapotame di Sirik Kalangon tu paparan yang puta jadi tu like pasa ulos mahame tu pinopar yamang boru nami nasari matuaon dalam di panggiruan nami tu debata tu akari namang ihut asa dapot songok katarina tua-tua tu buat lak tua sikoru solo tapung-abunga disude paparan ne amang boru nami on takas tu buat anak tu buat boru dongan nasaha saur matua alane baima sapur marmeme doh didang-didang sahat sian horong hula-hula persiat upasata me matu hamu na tua name na upazulu hame dongat tubuh name mau lihat ma di bunguata bunguan sari matua di son rodo hami sian tonga-tonga ni bunguan imana batu duhon sisa ada las ni roha sisa ada arsak dohita di tonga-tonga ni bunguan ni jadi muluk tusong nope parjong-jong nami siat tonga-tonga ni bunguan unang na manian mangurui sangat na alai dus ni rohat tadi tonga-tonga punguni maberek kamuna jala dison songon nagabi anggaran dasar anggaran rumah tangga kita dona patu pahon
jalahita don mangulahosa molotung song dia penong parsana asa tonggima benom muna tugula asim mai itu sira walau song ni behata sak kami kapakia tambahan. Jamu permusik nami alang yang pasahaton nama kami songon angkarsan Raja Guguk bendawang manau patusi. Rodo hami tutu naboru di bagasa tikyon anggim ima totong di parborha niya mangboru di bagasa tikyon sayang kia ma tujulan nyari totong tumi butarapul roham naboru songoni ma totong nang di aka paribaniba anak kota saya totong ma di bagasan hasadao kamu di parborha ni amang boron saluhuna kana pojot di bagasan roha na boru sayang kia matotong tuhata na mga puli na boru tujulan ni aryon tungsongoni pesaotik sidokonon nami sian hami anggim ba tumibu matarapul rohani na boru botima mau liate Dan Daun per jadi adong dobe hira sakita na neng sepasahaton na kespasahaton na sanita hula-hula Raja Guguk dan rohami hula-hula muna marga Raja Guguk ima dina pasahaton ulus di bagasa sadari tu hamuna awang boru nami do na boru nami lain nami do iboto nami nang songsoni nang dak kabire nami marhite ulus na gajang nang pinasa nami tuaru pok kamuna awang boru nami do na boru nami saya gajang maberta gabi gajang berita horas na lao sibikon nami tujulan nereon di keluarga muna saluhut na marga manalu marhite martangi yang do hami totong tutuhan teparning gabasai anggiat marhite na binasa nami songon ulus ni daging na binasa nami to hamu amang molo ulus ni tot di tuhat dero na pasato to hamu marhite no pasat kami songon ulus ni pamatang to hamu na mong nami say lasma pamatang muna tujulan naron ima di banaring ni among boru nami on na pertulo man na botot tuhan na marhite ya among boru songon konina tuwa tumo pasaton nami to hamu na asa ador haduk kamen na tugu-tugu ni lobu ador hatiti tugu-tugu ni horbo tenggeng sarmatua mang baruku ram baruku patogu tu pawapu sa matu namar nini sa matu namar nono madu tutulah asa mesta betu amen na perlingkomon si borok debata mas betua risma ita salukna di parorot madu tutulah asa balitang manana benatua tabuan ari muno do gawe ala takas ber kami hamuna saluhuna mang boru nami do na bor nami marsi paololo madu tu ne mang boru molo ulus naga jangulah ngasih kopbe tu dia metelan juga nawang baru. Mulai tema di pasar roha nami tu amuna di bagasa tikyon marulup-ulup merlas ni roha do kami di haroromuna ala nong masahat akka tangiang dohot akka hatanauli tu kami pargelengong muna sudi las mangihu dotong di pasar tamu boras pir dohot emena naulo marludu las waksongoni dohot ulos nagajang si toro rabbu anggiat matong sa luhut na akan pinasahat munay do akatangyang munay madjakod di hami sa luhut na pargalengom muna raja nami di roha nami naing rohami madapotok kamuna rohami marsoba madapotok kamuna marsoba 10 jari-jari pasapul sadahut si madjujung molo tung holas song nipe robuti kami madda potok kamuna alayang gotang yang munai dohot pangido munai tu amat tanah martua de bata ikut takas do pasahato muna lau tu kami pasu-pasu honon ni
dewata tu tiki nanaing roh. Mangare di mahamur aja nami asa roh kami. Gabi awak buru dihita marga raja guguk boru bere ibe bere sa luhutna. Suang songone nang dihaduli nami opusunggu. Anggi duli nami simare. Asa rama tapaning kama songo parjongjong ta alaro nama pangurota nama nompa hita sa luhutna. Naing borot mahami madapoton tulang nami do tulahula nami sorohot sa luhut na rombongan marhitehon na manobah kami baima totor sobay siaik si bulbulon.
tongani bagas nami alai pelaksanaan na di poguni alaman nami ope upasatay matuwa mo raja nami. Boleh ate mayamang boru dihita na mardongat tubu. Imaharoa partikian. Asados ni roha di namakatay na budari. Ala niya ka partikian ang boru do niya ka kahita na maragami do hutana akalua na daw. Dos roha to akka bapak na budari na rosat tuba. Na rosyan laguboti do siyan. Siya parmonangan. Iya na margoar panakko hula-hula. Nung nga dos roha na budari, laos ditongan ni mga janoma ninna. Raja namiyak kabapakku sa luhut na. Jadi nung nga dos roha, baipe, baru ate, terus dos hami, buhahay makatahon buado. Ido ate. Malah makatahon mau. Jadi, mulai ate mak. Olo. Jalon nami kuci. Jadi na kita makataya teh. Mulai ate mamang boru. Uboto hamil utak kasarima tua dunia namang boru nami. Alai ima parada tu ni. Ikotong do panak koko ninna hula-hula. Betul. Kalau tu pedi alaman non. Jadi amang boru ba iru ate alai dokon panak ko hula-hula ba ope amang boru. Baru do honok kuate. Ay kotong ko sa parada to ni. Jadi tungope gatini boraspir dohot deke na wakami amang boru homan wai kumadat dison. Jadi molo tungope batuor mamang boru anod gatini deke nami pimpin amang boru ma aka pinok parmon sude. Las maruham amang boru. Ya bejala horas. Jadi ngasabi take horas. Horas. Jadi nggak tahu apa boras pita, do dek kesi mundur-mundur tanah majo secara simbolis. Alania sama. Nasoksong ni mak hula-hula nami disoro kami tong pasahaton na puratiar tuhamu asa tiar panggabiya do parorason ti kami marhitihon akatang yang muna jalo amu ma do tlas ni roa. nungga sahat, bapak nungga sahat, aka bapakku, babu kamu ma lamari, malu adong dopea sama bajamu, bolo dang adong, ba itor hatahok kamu ma, ngai buka kamu be. Ay lihat kuci tuhamu. Ngai buka hamu be. Oh, bagaimana? Jadi mulai ate mak. Ngai buka be naking kuci, ngai buka be akalamari. Bai bereng isina dang adong be. Ngasep pak idelani, esod dia garu-garu ni amang buru namion. Ngatong di dokon. Akabasik kolahon berek kudu harwa ibai nakana buruki ngalas rohanami ninna aka baba tulang munaon seluhukna ima burjunya ka tulang monde dah bisa besi na inna alenak besongoni ada dona batupa bahamu dona elektu aka tulang muna malak songot dia be bahamu batu pahone tersapa-satamu ma paso-paso na pinasaha mo. Akatulan na burdo. Oh, anu nga sikok be
Alas summate bapak tua. Alas summate opung. Ay naking ay dokon ngay bukay na kosong doan ay gabi marisi. Jadi to lima au mewakili ne 12 marwadisi. Ay boto itu iboto abang boruk kude. Mardonga tu do hami saluhuk na dison. Jadi manang nai sipe majaloi. Kasat tamu mak saya dape. Jai Maula temang baru. Betul. Di ulat tadi bagas sedarion. Naung sikop dengan jalalah surata saluhna. Mari temang baru nang roh hamu nak kaning matrapotok kami hula-hula muna tulang muna saluhna. Roh hamuna marsobba. Tung takas do tutu anak niraja hamu jalasi botoroha. Mari tayo ang boro dukok kamuna. Tung holat tangan marsobba pero haman dapat kamulas marohamunna muna. Alay hubirik kami do di pabenam muna. Rodo hamu marsobba tu hami. Songon na do nina tua-tua ni utur daka-daka merdeka nebeng-ebeng. Rodo marsobba tu hami. Lasuhut do hamu diwak kamu marongan hebeng. Las songon ni do ang baru. Las liak kamu do hami songon minum air tiu-tiu. Mari tayo lemang baru. Asa tio matutu tujulan narion. Tahu muna aik, molo nakok kamu tu dulu, dapat muna ma mata niari besar, molo tuat tamu tu toruan, dapat muna ma mol natio. Mereka yang baru di sudah napi no permuna, ima songot di berenami, molo tupe di bagasan nak kapal sekolahan, marhita di bagasan dari udah ulota, saya dapat matutua kejelahan ya kapal punami na di persekolahan, saya nabistar mayan nabisup metujulan niarion. Molo diakan nama ngaluli karejo aci marwan itu amar datang yang nami saluh nak hula-hula muna do tulang muna saya dapat mana cira dia kapal karejoan molo diakan asa potar rokap molo dia kabere nami nasu dapat rokap do bebere nami do pe aci marwan Tuhan berarti tiang yang nami saya batu do debata matuna cida akka rokap stordina rokap gabe rokap sahur madua marhita yang baru totong matutu dohonon nami songot di hamuna ka saluhna amang boru nami do boru nami molo dia kena perkarejo be molo dia ka karejo perkantoran saya tu kedan matu tabar dia kapangkat molo dia ka dapat napa manguda saya tapu matutu gabe naniula siro nangka binahan molo dia kabar tiga saya dapat matutu akka pangomongan mari saluhna datang yang nami yang baru saya totong matutu tuhatta nama pelson itu amang aliat tu hamuna saluh nama boru nami sonsoni nang kabira nami asa dapat matutu songon didok dina tua-tua yang baru asa bagok nomor hato mana dia dati robean nunga tutoro hamuna kaning mana pahami nadilek kamu songot tuhami saya horas mahami nama calo tugat dana nama di hamuna mangalian Ma tutura aja nami. song namang baru terus itu nama itang baru Ya betul. song nema di hamu amang permusin nami asa nung sikop jak kami asa bintau naik tio binan matu manahatan bamas tio naik las baru matu asahatan. Jadi lesong ni mah Tuhan ginan. Parjolo johami mangalak sangat. Tu tulang bonani ari nami marga huta barat song soni nang hula-hula nami saluhuk na nahu padoy hami naso masuk dope maracara nakit mangido hami satokin pertikian nakatulang asa marulau kami satokin. Jadi songone mak dihamu saluhukna dongat tubuh nami boru nami bere nami suang saluhukna dongat sahutan nami ale-ale nami saluhukna mamat taraja inat tasoribada molotung adok kamu nawasahaton songo pangarupion panupahion di tonga-tongane ulaun nami di partikianon radedo hami macakon haroromuna amang inang dihamu permusik nami alang ro aka tondong salukna nama kaholongi hami bay maju amang musik nau partusi.
marsino dangoluku diiging Jesusi manang tu dia peyang setong hui ngoti diur marsino dan idoni iging di Yesus notong marsino dan panodak doa tutu ikon hobas mangurupi akan agalei jala burju makobasi songo tuhatai diu marsino dan hidoni iging ni Yesus noto marsino dan panodak doa tutu naik marsino dangoluku diiging Jesusi manang tu dia pea saya tong hui ngoti diu marsino dan idoni iging di Yesus totong marsino dan panodang doa tutu ikon hobas mangurupi akan agalei jala burju makobasi songo tuhatai diu marsino dan idoni iging di Yesus noto marsino dan panodak doa tutu Horas. Kolotong adok bunguan. Abang nungain hodo kumat dan nami hitan mar pariban pinasa mapartikian on tua bang. Jadi songoni mak anggi yasian kami nungai di tanah marpariba di son nape di bagasan habut ni roha tung takas do gebelas rohat dari bagasan tikau nanggira ima di pamaso-mason ni tuhatta di leonari natiu di tonga-tonga ulot tasadarion tung takas ang giniba tababorhat anot tinganan na totong amat taribata amat dungani hita calu nalungu yamunaka na maranggi di bagasan haipason di bagasan las niroha to karena mangiut di budi ni yang ginami di pasu-pasu tu hatta makan atau ulat niroha muna balik ni natiton jadi songoni manggi siya kami songo getiwunga adong saotik tak patu pahami songo dia pena boy tak patu pahami nungan di solas maruan yang giku tumibu tarapul roham songo ulot tasarario tiar las roham tu akar nemang udangi pos maroham sarion dewataru akan erkoti di ngolmuna songo ni manang dia anak nami mulai tema Hita sude aka ina bunguan ina dosroha tapajonok tu son tapajonok ya maka tayo mahita tutu mau dati ma di Tuhani mau dati manang di punguata di tikyon na ratuari ni anu nga tabayan acara ta nga ubay kami acara nami alay si dalan nami lau pasahato ng garandasar sa otik kudokon hami
Jadi ngadibotohoi eda upung ni Iren baru raja guguk sangod dia mana tabaen dus ni rohatta. So sa dia pe natabaen non say di pasu-pasu Tuhan mak tugadana mak bainon muna las maroha muna sude akahata akanauli akapoda akatangyang ni hula-hulat tanak kiningan naong ni bigi muna naong ni jalo muna do sude akanamar holong ni roha do nanaing do si jalo muna say tuhat tama masahaponi tuhamuna sa luhut keluarga say ditupak de batama didongani asni rohani de batama hamuna tu dipudian ni amang nataha holong yon sehat mahamuna jala mardami sonang mahamu dipudian ni amang nataha holong yon. Jadi songonima saodik sian hambi dongap muna punguan dos ni roha di jalan pramuka sekitarna songoni permusik nami baik kalama na musik na hobartusi. Lopitananmu patur roha malaria tuje silaho papuaho holso ni roha ada besok foto ada kaporu tua gogon di portivi marang partibeta sineban nadi taro di kapandoro habi di si Jesus kona boy paluaho Roma mati du Jesus Roma ho sai Roma ho dang hamoraon manang uli di paheranmu nalau siwa tudu honokmu tuduhan lai tulis di roha dohot ase repot di roha hido naga bibohalmu di harorobi unang persidua beroham Roma hoti butu Jesusi asa di bolong konar sapmi dohot hoi soni roha rohami dao sudena asami moro Jesus totong di pasar hongkong makoma sudena bentuk adi rohami Roma hoti kumarotu Jesusi Roma hoti kumarotu Jesusi Roma hoti kumarotu Jesusi Roma hoti kumarotu Jesusi ada lima dos morata di amuna angidol nami satabi isi umar jolo ita kami mah boleh ate jadi luluan na marhabot ni roha ulaon saur madua dison rodo hami sia sima dua ni boru marga situ mora nama dok dohot dohami marhabot ni roha di parmoding ni damang nataha holong yon jadi holan song nopen waing nabui paronami huboh kami do songon tupak nami manupahi ulau tadi bagas sadarion ba tatangnya kematu Tuhani agiat tua akan adinggan boy tapar gunahon non nai molo hudoko kami tupak godak susadia do nato boy upatu pahami alai upatu duhami do diri nami nadoho do hami marhabot ni roha di parmoding ni damang nata hawlong yon jadi molotuk songonipe na boy upasatami sian hami si madua ni boru situ morang di son ba saya itu hatta matotong nama masu kita saluhukna butima siak kami si madua ni boru marga situ morang partikian aku pasatami itu hamuna marga tambuna uga ala hodon wain buana nami upasa tuho hidu masutunakin walau sedah tapi ta lasroa
Jadi humoliate madihita humoliate nang dituatta. Di bagas pertikyanon hami ro sian simatuan ni boru tabunan maragana. Tong-tong dohami saluhuna di bagas pertikyanon na dohok dohami mardok ni roha di ma pedi parlauni iman atoras taun. Angkiak matong-tong tuhatta na madongani. Tuhatta tong-tong na manggongomi hita. Tuhatta tong-tong saluhuna na madjaga hita. Lubobi di panading ni na dua-dua ton. Tuksono pediraro nami di percongcong nami. Diamu raja nami raja ulula lasma rohamu rasma nang akaparto diamuna. Adong dua dibuat kami tutu songon di bon di tangan nami. Maradopuk kamu raja ni ula-ula nami. Otik susah diai lasma rohani lagimu lasma rohani perto diamuna. Hata di situ dua do nama dokor. Ima si dua di tangan nami dewan nami. Di topain na hudali si dua raja. Aik tasulalain na babaka lumabay sopuna. Tuk songorop penabo di pasatan baru di pekamu raja ni hula-hula nami tuat tadi bata matong na mana bayak kapas pasuda. Songon imana bo di pasatan sak kami siat tampun maliate ma. Maliate ma. Kami masalah oras melo songon ido dos marwata. Amang na malo nami. Neng pasatan kami masuk siluan nami lumobi tu raja ni hula-hula nami. Bae musik namang na partusi. Partikyanon upasahat tami ma tu bonani hari nami bonani hari Huta Barat naparjulu bonani hari Huta Barat terus mamuse tu hula-hula nami na marhamaranggi hula-hula nami persiat hari kami ma seda-seda molo siat pangidon nami niya rapak masuk mahamu raja nami imana parjulu nakin bonani hari nami Huta Barat terus muse
ko hula-hula na marhamaranggi manukalit nababan si Morakir Hutagalung si Burian laswak songnima muse hula-hula parsiat siat turi molo raja guguk ngaking nunga masuk laswak songnima muse hula-hula parsiat sian na marhamaranggi si Tumorang si Laban Lubat Tobing Pajaitan si Regar rapak masuk mahamu raja nami songon hula-hula nami sa luhut na baim mapa nomon-nomon na
gabi majalah horas majalah gabi terlalu mobi dihita akka tutur liga tutur akka dihita nomor dongat tubuh di hula-hula ni marga Manado bolo tumpe hami jumulo narap dohita di siete akka bapak tuarte di hamuna na marhabut ni roha rodo hami bonani arimuna marga huta barat medok mulyate tuhamuna ala diingot samu dope bonani arimuna dilala roha bolo dia kana poso ngajarang nama boto onati bonani rodia ati ngajarang alia kana tua di boto di jala odo ingot muna sahab tu haduan bolo diulaun ni halaku keduan ngambatani ari bicar be huta barat ati ditikion bonani arima dihamunakah berenami rodo hami natoktong marhabut ni roha di bagasa tikion di parlaw ni amang buru namion habut do roha nami ala namoru sada bilang-bilangan ni upu nami isi raja na barat siat tonga-tongata terlumubi siat tonga-tonga nami ate lungud do roha disi ala ni irohami di bagasa tikion nadohot berduka cita mengurupi hamu nalaho manawas tahun munai marhite tangiang nami ati diharoro nami dang nadia nadohot dohami martangiang tua mata nomor tua di bata nalaho paborhaton yamak tahun ati amang buru namion nadohot dohami disi dang namarlas ni roha hami rotuson nadohot dohami berduka cita terlumubi ni naburu nami ate lungud dorha nami disi alai diharoro nami rodo hami akkaraja ni ang buru akka itu hubuak kami do dihuti-huti akan tulang muna songon parbuepir boras si piritodi asa songon didok ni si tua-tua dohon nami tuhamuna saluhutna asa pirmen na poki bahul-bahul may pacalongan Birma to di muna sa luhut na tujuluason say luju-luju manang akka pangomoan. Dilungun ni rohamunay di bagasa tikyo di haroro nami dohonon nami masonghatan ni si tua-tua tadana na dohot tami marhabut ni rohate akka raja ni ang buru akka biri nami na buru nami sa luhut na asa haryaramin na madungdung tu pilu-pilu na marajar. Saya salpo makadalungun siya tonga-tonga muna siya tonga-tonga ta tujuluanon saya Roma akka najagar imahata tangyang nami tua mata nomor tua di bata di narohami di bagsa tikyonate akup ni tangyang nami siya dos ni rohata memudari namaria raja hita adong do songon di patupa bonani arimuna manang siya kami opat ulus di hilala roha bolo siap bonani ari dak pola au mangguari nga di boto hamuna rai od ulus siap bonani ari itu isi hapiahanna upasatami to hamuna laho hapiahanna tangyak kami tua mata nomor tua di bata tua kabino parnia mang buru namino asa saat nauli saat dadengga tunaside marsi marhite ulus na gajang asa gajang barita gabe gajang barita horas 17 tahun baik damang nahobar tu si.
songoni ma sian kami bonani hari upasat kami ma tuak kadongat tubunawi dauduti ma Raja ni amang boru di bagasa partikianon gokos si pemaon jojo si alusan nunga di gokok kamu jala di jauhamu hami raja ni hula-hula muna siam marga si manuk kalit ima di sialan nang jumulo marujung amang boru namion lain namion marujung nguluna di pajuan ni tuhata anggo hami sendiri mau lihat di rokok kami parmoding ni lain namion bahasa hudok kosongoni gudang do namoding dang di pesta hodo diadat to dang di bereng keluarga ido sada kibanggata agudang tabereng namasai melalui internet do dia ke Facebook gudang do dang dia dopon keluarga namoding anggo di tikyotong do ita masih dok mau lihat itu Tuhane ido hatan itu hatta madok aha penamasa dihamu sidok mau lihat mahamu tu debata di bagasat tikyon molotung pe sidok mau lihat hita Tuhan don napasahaton saluhutna narikot ia kapar mulutta di siap hari di sialaya kerajaan yang mangburu dohonon nami do adorang sosahat ya kahata pasupasuan nabi nuan nami dia ka boras pirdo emena marludu hatani Tuhani di keluarga besar mereka menalu terlumuwi dia kaya nakonna dang tipe solup nama ngolu hatan itu hat teman dokon jol mana patu toro dirina patibun ni dewata dosugut titikina amin mau liate atong akarajan yang mangburu dibuat nakana tulang mudo nakaningan dihuti-huti na boras pir martangiang dohami tu amat ta debata pirma poki bahul-bahul mapasalongan pirma to dimuna tujulan narion dipudini na toras munaon say luju-luju manang dihamun apa ngomongan matutu diuduti hami do dibuat nakana tulangmu emena marludu dakkolak kata hatani debata do na pinasa nami hata ido debata jala debatado hatai atong di pasahat tami mang dia kahututi ni hata ni boras na emena marludu na binuan na tulangmo anggia matutu marludu maparhorasan marludu panggawean tuhamuna tuak katikarinan yang roh di pasu-pasu tuhatta asabat dohan ni nama tua bagok mana madungdung tu pilo-pilo nama rajar di pudian nilai nami anatong saya madi hamunan nalungun saya Roma kana jagar asa saha masulu sahat tu tiga rahasia itu botianna sahatan nollai nami otta taruhot tingana paradiana persatokinani sahat mahamu horas sahat magawian huhut ma di pasu-pasu tuhata jadi di bagasa tikyo nak kerajaan yang buru dia kadus ni rohatta idu tabuna dang ruduk ni megabina Molo didok ruduk ni megabina salah madok uduk ni medo gabina namar sifa uduhan do marga mana ludo ula-ulana raja nami molo tumpe opak leper di buak kamu dalam muna pasahat topas pasu nguli rohanami ulu kami dibangi dua muna kan awang baru mau liate jadi opak mana bui terpasahat nami sada matu hela nami tulunai hamu mama meakot dengan anak
Sonima akang baru Tuhamu keluarga besar Manalu terlubumi ma dihamu peparan nilai nami na sari maduaun disor rohami hula-hula maparsiap marga saturi na kaninga do komponani arimu dang naman las ni rohamin na molo hambi dohon nami do tayo marhabu ni roha di perlaon ni lain namion alay sohon halak kristik kita na margama hamatiad do dalan madapot debata dung saat kami dengan anon las do roha nami ala hidahami dos rohamuna dengan di baik kamu patuhamu laho par borhaton lain namion di bagasan las ni rohami kaung baru hubuk kami do dihamu me na marludu asi maron itu atong asa marludu mapanggabian dihamu marludu par horasan marludu nang par hamoraon ima me naolo marot toru marbulung tu gijang mangerbang tu siamun mangerbang tu habirang asa dohon na matong dihamu peparan ya kang burnama salu na keluarga besar Manalu asa penggeng mahamatong salu na lau matua ipur-ipur magorong matong na memet tubuh anak kamu naso tubuh anak dope tubuh boru hamu naso tubuh boru dope dapok rokap naso dapok rokat dope soni madohon nami son hatani eme na maludu iya eme na maludu iboy doi gabe boraspir atong dohon nami ma pirma poki baul-baul pasalongan di pudian nilai nami on pirma to di mona salu na sailu juduluma akka pangamuan matutu ditabani amang baru hubuk kami do saudara tangang nami ima ulus na hafal situlok rabu sesuai tunggu takang baru opak mak ya betul lah inna rohan nami amang baru sada mau tuhela do baru nami sada mau tupahupo nami amang permusik Gabi. asa upasat tame jo ulus toro rabu na hafalon saudara tangang nami baik majo musik tusi Jadi do sumaroh hadi kita hula-hula teh. Mulai ate ma dihamu dongan sadalan nami saluna. Dinamalatik hamu tuhami dongan sapardalan muna margan betubing. Jadi mulai ate ma dituham mulai ate ma nang dihita saluna. Dihamu amang boru nami marga Manalu. Dison rodo hami hula-hula muna hula-hula parsia namar hamarangi marga lubat tobing. Digoko do jauh-jauh muna nunga saat tami ima dipogu ni alama munon dijolo ni bagas namarapang namar jualon. Di sonawang boru narohami nadoho dotok kami hula-hula muna marhabo ni roha. Ala nong jumolo di ala tuhatta ima sada ama ima amang boru namion siat tonga-tonga muna. Di sialani amang boru nabaturo kami nado tay marhabo ni roha donon nami matong son hatani nama tua bago nama dungdung tu pilo-pilo namar najagar. Salpu matong sa kamu akan alungun sero matong akan najagar di pudian ni amang boru namion. matutu Uduk tu si amang boru
dinong saat kami dipoguni alamam muna dibuat kami do ima huti-hutian ni tulang muna naking ima eme naolo marludu. Tamyang nami matong tua mata na martua de bata. Asa marludu matong dihamu panggabean marludu nang parhorasan. Ima tutulang. Uduk tu siya mang boru dibuat dotong ima boras sipir ni toddi. Asaron nami ma son hatani nama tua. Asa pirmen napoki bahul-bahul matong pacalongan. Pirma toddi muna saluna keluarga besar ni amang boru namion. Luluju-luju nang akka panamotan. Ima tutu. Uduk tu siya mang boru sesuai dohot di Bakateota di Tonggoraja na Budari. Dibuat kami do ima ulus nagajang ulus sitorok rabu songo parhitian nami martamiang tua mata na martua de bata asasah akka pasu-pasuna dihamu salukna dibuat kami do opak lebar di do roa nami amang boru sada mo pasaton nami tu hela do tu boru nami ima omak ni siluya gabe telah jadi ada orang so di pasatami uloso namang boru asal jolo dohonon nami johatana asal tung sahatan non tu pahon nya mata na martua de bata akan nauli na denggani dohonon nami matong son hatan ni na matua na mandok binangan ni si hobing hatuan ni setara bunga tu sanggar matong aporik tu lubang masa tua horas mamu amang boru nami akabar dalan-dalan mangomo hamu akabar tiga-tiga horas hamu na tinggal di huta na mangulat tong di balian sora mahua. Asa tu dolo atok kamu dapotan voltio. Tutorua ketok kamu dapotan apa-apa na lomak. Di budian nyamang borukon tu pahon ni amata na martua de bata. Amang namalo nami. Ala nang pasaton ulos na gajang mahami ulos sitorok rabu. Parhitian ni tamyang nami tu amata na martua de bata. Asa saha pasu-pasuna disalu piro par nyamang boru namion. Baik kamu ma godang na hobar tusi. Jadi Sony mamang boru siak kami hula-hula muna marga lubat tobing mauliate ma jala mardongaton tamyang gawe macam jari-jari pacapul sadao simba jujung molo holar rosong ni pihami raja nami tong ma lasroham martangiang tua mata debata na martua asa pasu-pason ni debata hami tutik-kitiki nang nanaing ro mangara di mga raja nami gabe ang buru jadi dos rota neng roin naka raja yang buru tak amang permusik nami naing borat mahami manoba-noba hula-hula nami sa luhut na baima godang sobay
buru nami anggo hatamuna say nailekdo sobbamuna say naudukdo dia kapat doha munay mga dupok kami hula-hula muna alay tarida dok kana paduk mula-ulaw kamuna di pasahat tamudo di parbuay ni tangam munay di siala ulaw sarima tua ni lain namion di bagasat tikyon di patupahamudo rohamu marsoba 10 jari-jari pasapul sada si majuzung di pasahat tamu dia karinggi situ suara di pasahat tamu do dia kahepeng si palas rohan yak kana magodang di siala yak karajani amang buru hatan ina tua-tua do nama dokon hatan itu hata say gumodang do pasu-pasu di nama aleon sian nama jalo alerok do hatan ina nama tua madokon bagot namar halto diagatan diduluk ni Robian horas sami hula-hula muna nama jalo tugada nama dihamur raja namang boru nami namang alean asanapurat tano-tano rangging marsirongkoman tung barat tapi pada udau siap pogun yala manadaran nabi dangon asima rohani Tuhan tot ditema marsi gongkoman ope pangido masih tiup-tiup doa satannya amang bonane are mau lihat jadi ngadu surat teh amang nama lo nami nasib pulbi hami pasaton nama ngalehon doa nama jalo marulau di bagasan tikyon didok na tua-tua asa tinahum welna tinahum wel tiuna bina itu panuhatan baik damang masih tio-tio los padu budamang ma tuha sahatan Mima pertikyanon di dok rohanami asa sahali masuk ma na parjulu dongan sahuta na paduahon estem sialabane ni hasuhuton na mangihut muse pamaretta setempat na tua-tua ni huta dohot raja na didapot songonima nami lagu papakiba nasa tarida iya romamu raja nami atau gulamu raja
Ratu Rajai. Bagi beringin mau kita ngumaranai. Molo kami senai cukup ni dalun. Buat kami mau kade. Ada apa-apa. Jadi bagi pe ingkit pelaspir ingkit emer ludu. Terus mau karina ke menjaloi. Bagian dari lakoi pasak kayu be. Jadi dihamu asuton nami. Nak kadingnya gue. Ibu kami nak yang bos tataha. Jadi dihamu ala ibu kami do ada pak nami. Rade mau jalo asal jalo kami kodang nami. Yang tu si kami kau kata Pak Raja nih. Merkata apa mungkin? Jadi dihamu baru si nami. Karena roh kami mengumbah si dua kami. Balik kelbe kekelekate dari. Asa rohami mabalosi pinasa ni rajai ima raja nani dapot. Baik kodangna. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
unggo be tapi bagi molok mo lo kasahatan nai jadi sokon dihami molate mai hamu tutu akas tur nami lemar pasatu majau ala gurak tu hami kabur tu ya lapami Kawer jangan. jadi disom memang apa terpukul lo perlu nilayon kompak kudu layon jadi oma udah kutu itu baca di tua don non akas tu babalu jadi oma itu hudokon alana itu per minggu doh si tuannya do perhangir palalaru ni huria manang diri apa kita maringanan setuhatta mama dengan ira saluna basong ni majo kalau ni mar Atong moliate ma diamu raja nami. asatan na Molo peholan hata moliate dohonon nami. Dohonon nami masongon nidok ni nama tua. Asa dua ni na lubang ni sige. Sada poda mahan gerik-geriten. Entah dike peke laus miladang dike. Sayulang mau berni-bernitan. Oh, jalo amu masih tio-tio nai. diamu baru senami mah asatan nai Bonani asuton marga Manado. Disonro doami sian tonga-tongani estemta estem marsiurupan. Na patuduon na doami. Marhabut ni roha di parmoding ni layon. Pangiduon dot elele nami tutuani anggiat ma. Bihamuinang pasatamu hadirimu tu Tuhani asa Tuhani mengajari mamasu-masuamu manaon sitaononi posloro nami hamu per minggu do per atani Tuhan pangidoamu matu Tuhani asa dilehon panguruatin na Tuhanmu namangiut dihamu peparan nilayon Sudema nadong dison lam jadi kamu mau hubungan muna tu omak muna tu inangohon asa gajang umurna idong go pangidon nami dangalani si benon daw bado mak sehat do ido pos dorohan namin mungkin ikon ulah muna ima anggo ele nami jadi dison adong do siados nirohatta di estentay manang nabihape rumang ni hita do nama beni hita do majalo hita do mangalean pasataw ma ang pada nami asahu salam hami bonani hasudon banma musik godang naho bartusi
Jadi songoni ma diamu saluh naona hoa olongi hami nahu persangapi hami molotung penong sahali mangapu hami di saluh na nabi nabi munai ba madok moliati mahami di pertikinok Dinahu ngertio binan tu panuhatan. Ban masih tio las padu matu hasatan. Jadi songoni ma ado Tetap asa tebat coco iba parmoding ni abangon par ini setelah tak oke ba par musik ai hami mangaduk ko hami tu bapa namion tu tulang ni partulangon tu itu partulangon eden abain ma si talasari ma bain ama Dia sendiri buat ma boru, buat mendengar libat. Nyon
na udah kaya tulak tatong sok kan. Tapi tang di zaman itu turita. Aso Kebi, dari apa? Somat nasabil kami membuka serta di dalam serta itu kamu nanti kuliah. Om mator toron nang tertuli deh, damang namam. Panjang, si toron nam. Itu hari, itu. Dukung dimuk serta di sini langsung ke 200% satu pasangan bukan mulai mulia. Jadi ada orang tahu dudi perjulu di son kami jom seruria habibi perkembangan doh seluruh nama perhalado huriyai pasahaton turun berduka cita dinawi sarimatua sadaruas huriyah habibi perkembangan ngoro batudu bilang-bilang ni ruas yang pada tikion ima opo iren durion alanima kami siap huriyai doh sudima ruas mananyakon bisa luhurna nanti ni galhoni Nato-Toton opo irenon saya batama na mga puliroha doon pikiran mo last dia pada tikion adong do di Batuba Huriata songon ganti ni Iluganetek manang kelas bunga alani pasatong nami may gudang na sejuta doon nami mahata ni na Batua asa mahali balo may na namartabo di Robia oros ma natulang macalo tuhibas ma kita di Huriata lebih perkembangan nama kalian alani beserta mak tu aku pergi
ikon mago si buki tay dehong. Namangolu ikon mate asa tung denggan muse. Bake jala ikut do malake asa sogot bakiti puasa ngapor nai. Audisi. Ay dibugang ni Jesusu dapat tahu hangol luaku Allah hamamate nido tarapul rohaki. Marhite-hite buar di debata ama anak doktor di perbadia. Amen. Idok hatan di debata. Nunga terbodot hamatean tu bagasan hamonangan. Alai dosa ido sorot hamatean. Jalapati kido gugur dosa. Alai mauliati matu debata. Naung mangalehon hamonangan tu hita. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami mangasahon holong na rohami marningo pakokok muda badiay ubay na rohami tu jolong pasahatong harsan ni rohanami toko si pature jala si pangulo kami idahodo kami na marsak jala na martutukian baru-baru dengan nami nong sirang-sirang kami sinirang ni hamatian marilu do mata nami jala masedodo rohanami ala songoni hasik ni partenonan nami. Saya bereng jala tata mahami oleh Tuhan. Sahap tuturuhan nami apul-apul na sumurung na siyan hatami. Asa manahan, jala manotong haporsiyan nami di hagugutan dihilalahodo oleh Tuhan na dudukon. Naong mangunay to kami anong gabi juro mahuhumak ko pami. Ibe, pagkilalahon matuhami na marsak jala na mariluluwang. Apul-apul mi, dohot hajojonok mi, asa rapat at gugo kami. Masih tiyo patuho si Pangulo kami. Amin. Damang din ang saluhod na keluarga besar Opo Iren Manalu ng inang diso na makabaluhod damangon diya ka popar saluhod na diya huwag rohata ng kostang mga damangon diya rupata ng sipulat tama ulot tau sadarion laos manipuli dohot akahatan di debata ng apur-apur naong tohas tuhamu amanginang ng keluarga patuguhon haporson muna monggo pakirimon dihabok ni rohaon di permingguan na dari minggui dihakan di debata kusuk-kutot tu hal amanginang ng tuhita isi hitam na somate sudah itu kita mengakui mati mertudu maju akka na pulau mate sudah itu kita mertudu sudah mengakui pulau mate jelas usuk nai perpudi mata para rela kematian nunga taboto HP saya kepastian kematian kita mul hal pasti terjadi alai bahasa tentang para itu begitu alai amanginang
dan hamatiani HP anggo usuma. Aidang sudi jolmai majakon. Ubahinido asaido dihatan di debata di sada Korintus 15 41 tersabur do dihabusuhan ale di pahehe do dihatotongon. Tersabur do dihaleon ale di pahehe do dihasangapon. Tersabur do dihagaleon ale di pahehe do dihagogoon. Na patuduhon dang hamatiak kape anggo ujung nuta. Mulatung pemate hita. Tabarade dirita tu hamatian. Asal laos para dio dirita tu hangodua do hita. Ala ido naung dipatupa ni debata marhite-hite Kristus Yesus. Namulak mangulu ibana. Manaluhun hamatiani. Ala ido na tabarade dirita nuai. Uhado hita. Majakon basa-basa ni debata ihaheheon ni Yesus Kristus isong haheota. Ihanguluan ni Kristus si gabi hanguluata. Ipaingok mahita. Ipardalanan ni ngulutong asa totong pasatin tubuhan. Mangulu di hata ni debata. Nuaing pe di keluarga. Nang di inang otu iren na makabaluhod da mangon. Anggo sita-sita tagajang dugudang do. Pagidwata nang duliling rapdo akan taholong si gajang mumu. Alai debatado na punasa partikian. Sude nunga di patu pada debatai. Adong doon nasosanga seorang tuh hasil nganon. Ali ima tanggung jawab na debata. Adong do kolas sadari mangulu. Adong do dana poso-poso. Adong do najolo laksana menguli mengemuli. Ali adong do sapno dokter satu sama dua. Ali ima tanggung jawab lewat debata tuh kita. Baru memakai partikian dan nilai debata bisa mengulu tuh kita. Di pada itu tayo adong ibarna amanginang alian gue di debata di dok di pesalm yang putus sepuluh argado di rohani Jehovah hama mati nyaka ngasiana neng dak dia naki neng sarimatue neng sarumatua pe argado di rohani Jehovah ala nasian di debata do mamon song soni kita nasian di debata mau lope nang apa tuh sudi nang sakapi bagas semulon nang dihalak inang keluarga menutup pedibuan nama untuk perubatan anggo pikiran tak sehatnya alai nang sakap teman i petong do songon ipe sarima dua argado di rohani Jehovah songon argani hiton ubahan di tapiok mohon di bata mergugumenang ng keluarga saluhut amin masaning kita Dehitasi bukuende nomor 270 ayat saja 270 ayat saja. Pasahat masudena nahinol sohomi tu debata Jehovah pertenggat basai tai dehoma. Lampe di tahi jolma rohana donasau. Diramoti tuan debata hola horuar doh lah bongot ola nion rodi saliling-liling na. Amin. Nasa mat keluarga sa ditutup. Mare dehika siya bukuin nomor 175. Tatutup mamang. Holong dorohan di debataku holong rohana totong diau tadi homa doh uduna.
Tuan sebelah kanan bang. Tingit lagi heu. Tuan bang ya licin bang ya. Turunkan bang. Aku bukan. Mas, tengok jaraknya. Cak manong dia tuh. Itu rumah tung dia. Manong di bawah katanya rumah. Iya, dia di bawah lah dia tuh. Katanya mau dibuka tenda ini dulu kayak mana? Boleh buka aja. Tahan. Turun. Ulur, Cong. Ulur sana. Ulur ini. Ulur. Iya. Tahan dari situ, tahan. Terus turun. Sikit. Lagi. Lewat sikit. Akan diangkat aja, dia akan dari sini. Udah bisa itu. Salon nomor. Ang dapat apa yang mamang inang? Tauduti mah marede kita sian buku ede nomor 336 ayat sadap. Sonang mamodom ho namar tuai nama radian sian ulauni tede homa. Sonang mamodom ho namar tuai nama radian sian ulauni. Nani ulamu dihajol maun jalan namangihut ho tu surgo. Nani ulamu dihajol maun jalan namangihut ho tu surgo. Martangi yang mahita. Ale Tuhan Yesus si Pangulo kami. Tutangamu paston namin nung dongan namin na tutuon. Jumuluh kami mau lihat itu ho. Marningo sude dengan di basam. Akan na pinatongom mo to dongan namin o tagad dinguluna. Tuas ni rohama upasat kami ibana. Ramoti podai tugu-tugu mahami be. Rodi si solhotna. Asalam sada rohan nami manghutoko. Si Pangulo jala sokop kami. Ang giat lang mangulu kami di bagasan haporsiaw. Do pakirimon na sitong. Mga sahon pakokop mo na beri na humokop kami. Hatam na sitongi. Rodi baga-bagam na so ulumubayma. Patotokon. Doho mga ramoti daging. Doho tod dinami. Tuhang uluan na sa leleng ni leleng na. Naong pinaradem di kami. Di banua gidjangi. Amen. Ale Robert Manalu. Siatano do parmulan dagingmu ikomula ki jolo gabetano. Alay to debatana manopaho. Do Tuhan Yesus Kristus nama kokopo. Do to di perbadia nama johurian itu hanguluan na sorasuda. Ima mangaramoti ho pa imaro ari parpudi. Ari hahion na belgay. Amen. Takas nasa matu keluarga itu ngadong ning madabutano. Do muse pamatakon siat tanomanon tai dehom. Do muse pamatakon
Suang mangolu bahenon ni Tuhaku, haleluya, haleluya. Suang mangolu bahenon ni Tuhaku, haleluya, haleluya. Tapasada rohatta rak mahita martangiang di tangiang alia manami. Alia manami dan majijang, sainar badia mangguarmu, seru maharajamu, sesa malam menurham di berdoa sonai bermajijang, leluhur Tuhan sedang menunggu siapare, sesa senang panis sanami, hidup seluruh nama dosa pahami, unang hidup itu pembangun, pada rumah siapako, ayo orang penarajam, dosa gugur, rodi sangat saling lilingna. Saya didonganya sini rohan itu hatta Yesus Kristus. Do tolong ni rohan di bata ama. Do persauran itu diperbadiai mahamu saluhuna. Amin. Dia mau manami nanami. Maksud ibu pengen apa lagi? Ih, bereng